Torýpe péina ñaime jeýma ko árape oñondivekuéra. Ikatu hag̃uáicha ñahesa'ỹjomi mbykymínte jepe ko Ñanderuete ñe'ẽ porãite. Ha ñakontinuavemína ñahendumi mba'éichapa Jesús orresponde ra'e la hentekuéra oñe'ẽ va'ekue hese upe díape. Ko ovy'aiterei hikuái la ohendúvo la Jesús oexplika la Ñandejára ñe'ẽ la proféta Isaías maranduhárape ha proféta ohai va'ekue. Ko capítulo 4, versículo 23 y 24 de Lúcaspe ningo he'i ñandéve péicha. Jesús he'i ichupekuéra, Peẽ ikatu peje chéve ko ñe'ẽ kóva, Nde, nde pohãnohára, eñepohãnóna nde jupe raẽ. Heta mba'e iporãva ningo rohendu rejapo hague Capernaúmpe, ejapóna ko'ã mba'e avei nde vállepe. Ha Jesús he'ive, Añetetehápe, Che ha'e peẽme, ndaipóri peteĩ proféta, peteĩ maranduhára oñembotuicháva ivalleteépe. Péa la mba'e hasyvéva ikatu ojehu. He'i pe ótro hendápe ejapo haguéicha pe Capernaúmpe ejapo haguéicha ndejapo ko nde válle Nazarétpe avei. Ha la lugár idifisilveha jatestifikángo la ñande vállepe jajekuaahápe voi. Mápio nde nandekuaái. Ha chupéngo ha'e hikuéra he'i, Ndéngo José ra'ýnte, ndéko María membýnte, mba'éiko nde la eñemoaranduseterei. Noimportái. Jesús he'i ko'ápe chupekuéra, Hasy voínteko péa la ojehu hag̃ua la peẽ pepensaháicha. La ñande vállepe ha ñande rogapýpe jatestifika hag̃ua péa idifísil, pórke la ñande ñakompartívo ko Ñandejára Ñe'ẽ ha ñande ndajaikovéi, ndajavivíri pe ñakompartíva, upéva ndorekói ningún podér. Ha mba'e la Jesúspe mavavéva ndikatúi okontrarresta la ha'e oñe'ẽ jave, pórke ha'e oñe'ẽ mboyve ha'e oikovépe he'íta, opredika. Ndéko ehendúva pégui pe ñe'ẽ he'íva Di haz lo que yo digo y no lo que yo hago kuéra. Pe upéva ndoikói Jesúsndi ñande jajapóva ja'éva ñande rapichápe orresultaha avei ha'eve ojapo. Ñañeha'ãkena ñande ko Ñandejára Ñe'ẽ he'ihaichaite ikatu hag̃uáicha la ñamyangekóirõ ñande rapichápe pégui ijapo hag̃ua avei ha'ekuéra ohecha rire ñanderehe ñande jajapoha ha'ekuéra ikyre'ỹ ha ojapo avei la Ñandejára Ñe'ẽ ikatu hag̃uáicha oiko vy'apópe ko yvy ape ári. Ñandejára py'aguapýta nemoirũ ko árape ha terehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.